Bismillahirrahmanirrahim. Cara penanganan batuk pilek dengan metode totok punggung. Pertama, kita harus ketahui tulang di sekitar punggung. Pertama, tulang tengah. Kedua, belikat kanan. Yang ketiga, belikat kiri. Lalu kita cari titik simpul sarafnya, tarik garis. Titik terapinya adalah ini, kiri dan kanan. Gimana caranya? Jari ditumpuk, tempel, tekan, getarkan. Sentuhkan ke tulangnya. Lalu sebelah kanan juga. Tekan, getarkan. Sentuhkan ke tulangnya. Manfaat gerakan ini adalah mengurai sumbatan yang ada dalam darah dan di luar pembuluh darah. Apabila darah lancar, nutrisi dan oksigen akan tersalurkan dengan maksimal. Begini penanganan batuk pilek. Mudah-mudahan ini bermanfaat dan terima kasih. Bagus tuh.